Kadokave nang thai dun lok lo, pi pamen un dei. Adap kimi akardom de ho don atum pini ke ne-ik ne kesar asopo abiya nangkechodun si kevang jo. Lasi kadokave aphanta kardom pajirlo, kardom de ho don atum asapso vet sita nangpaklang ko nanglitum aphan. Nanglang bom mo. Rong abiya, bura buri biya. Asomar bahari bahari lo ili Karbi atum, Hongari atum aniyom ke bura buri ta biya nangkok apotsi nanglitum aphan neli bura buri abiya. Pandal sandal ta la-an pameme lapu bura buri biya apot jo. Akam le chok ante choklo pu lasi non pini ke kecho arni lo kepatangpo. Ahem nangchidun-etlo neneng ta. Neneng lo. Van pu van ve lang mana lo. Sang aduk bo lake. Nangphi atum aphan nangchinghon odi nangke. Nangmen ason mi jungte. Saralon bo mai. Saralon. Nisu lo de, don atum lake nisu an thulo jo. Ho nanglang thau nisu. Oh, nanglang lo di jo, nete asopo nisu. Nete asopo asu, nete asu thu an lo netum ta nisu lo. Apu ke risomar so asai de lo jo, risomar okorjang lo. Jo, kang, netum e, kethek lok lo. Bukan nete maipi lo de, jo, don atum. Maipi Ronghang lo. Maipi Ronghang pi lo, Ronghang pa nang li lo. Biya so sita nanglitum aphan asavet ta neli labangso VUN pen nangpaklang ik pon bompo, nanglangdun ik bom moi. Sang aduk kecho, ate gift ipi, lahai rong asor ke pu a tot phrong, tarlin po tot phrong aja si kacho reception ta do. Sitame nanglitum aphan neli lapu asapso vet ta nangpaklang ik pon bompo de don. Kam tang alo. Mo pen lo ketang. Ok han ketun tanglap lo. Tanglap lo. Anpar kechopo ma? Kechopo. Non nangtum aphan nangpachopo, nangpajunpo. Aram se. Neke ok sabe de chok tinang hek dup. Nangpa-ongpipo. Nangpa-ongpik ping aja. Lake ne punu lo jo, ne punu side lo de jo, don atum. Hem ne punu atum lo, lapunat ke, lapunat ke, di ap hem ne punu lo. Ade me o, ante lapunat ke, lapani asor ma, lapani asor lo jo, don atum lang, ha? Ya, adam phi aphan nangkethon dun lo. Ini keso kangri. Buda budi biya. Ke-o abiya kali biya so. Ne punu pen ne po lo lake. Lake ne po lo. Lake ne punu lo. Lake lake pu ke ne ong lo. Jo don atum. Mari dapat ni asor lo. Neneng mana. So, nanglitum aphan nangpaklang o ke thekthe. Masapso nangpaklang chom jo. Jo don atum pini self help group khuli paipe, seng paipe, pini self help group abaido atum si poisa nong-e kepajir ponlo jo. Ne-ik atum abiya, neneng ne-ik atum abiya. Lasi ilitum self help group ta do-o te mesen lang-ik tha de ho don atum. Like, comment, like, comment, share and subscribe. Di ne. Oh, self help group atum aphan ta. Halang. Adam asa pangri pangdo, jengtoi jengni arani. Adam asa pangri pangdo, jengtoi jengni arani nang. Non ke si pilok lo, la ne-ik aphi atum lo jo. Harbi atum. Non ke si pilok. Maluti tangho ha. Karbi tangho. Neke amen ta tengne laplo dei. Jo, ne suman ke ong lo dei, don atum jo. Ne sopi atum sai dei lo jo, ne osa, ne sopi, ne sopi atum sai dei lo. Ne ik aphi le pilo. Anke la nete abang ke asopi atum, asopo atum along, asopi a-osa atum along chijudunlo. Choklo ma? Jo, choklo. Korte bang throk dei, don atum, lake nete asopi jo. Puke teke langdun asor lo dei, don atum ho, non netum kechopo. Anke reception along chodunde kangni, kangni pensi kechodun ho, don atum. Lake nete kave asopi lo dei, don atum ho. Di, nangmen ason ma jungte? Rengmir. Rengmir, Rengmir Rongpharpi. Si non ke, itum ke an chodengdunpo dei, don atum ho. Si rong abiya nangdun, buri bura abiya si netum ke non nangkedun ho. On kechopo. Pasar neli lo dei, don atum ho. Non kechoji aphan neli et et lo. Lasi biya chepathe-o teng ai nangne, buri bura biya pulo tangte. Tot phrong phrong ta chepachok nai. Oh, tot phrong phrong ta chepachok nai. Theklong ali ne hem vang ta nangchinine det si. Chethanthedet apotlo thalang dei. Non ok kechopo, han kechopo, kechodeng loklo, ok an kechoji aphan chesik loklok lo jo, don atum, ingni et et lo. Dak pani asor lo dei. Dora han nangpathondun atum, dora koina han nangpathondun atum lo. Hor chehodai et et lo jo. Hor chingle, hor chingle et et lo. Buri atum e pusi kami lo jo. Pi ha? Chehodai he hor he. Oh, nangdung nangdung chinun rep nai. Oh, chinun rep nai. Kalang tema. Jo, lapu ke dak Kiri Rongphar asor aburi atum lo. Oh, lapu ke Kamburani lo, pu ke Sokari Kamburani lo, nini atum saide lo dei, don atum jo. Langno ne, me-o. Oh. Nangtum asopo ta lasi me-o tangdet lake nasi langno langno. Dini. Oh. Lasi jangpi atum ta dun toi toi lo. Langno-o asonte dunde lo. Kalang te. Oh. Nang hem ta jangpi inut nangle bo. Anke puta jangpi ke, jangpi ke la buri lo bo. Anke konatsi kavedet lang ma jangpi atum ta ho. Jangpi atum pik matha nang ne. Nini atum me-o masi jangpi atum ta ako atum thutoi lo, kalang lo te mati. Jangpi lo. Nini lek jangpi. Pangri pangdo, jengtoi jengni arani. Adam asa, pangri pangdo. Jengtoi jengni arani nang nikai. An cholo ma. Panopi la nangphansi nikai. Cholo dei. Itum ke hapu si chodun jo. Han chodeng longle dei, pama hedi ta dun som sam. La nangphansi. Pangri pon nangji. Kapani asor ano. Hor pajun pon uthak. Ya, abang kethe kethe si. Abang kethe kethe no. Pini ne adam pu. Ta dolang do nang ke adam pi. Cho pame pame tu de ba. Oni. Nang thik thedet ma. Ne ma thik the ne ke phulkobi apokora si nang chungat. Tumi odi dokpik. Thik ne kang da ne. Netum ya. Nangtum me dak si kathe-ang thulo di ne. Itik netum kahem arlo thula. Mana ke ini oni ang photo tulia re. Jo don atum buri bura biya. Pandal kedo athik ta soselo. Lapu totsar si kecho ta ning kangsam de don atum di pinu. Jo. Jo hako ko aniyom dolang de, jo netum ke ne pinu ta aduk do. Pu, mete ta aduk dolang jo de don atum jo. Itum arleng aron dolang non ta. Itum kiri rong phara rong ke aduk kechiduk do ola. Lasi nangpaklang ponlo. Paklang o-edetlo he non ke di. Ta dolang jo la ne pinu ta do. Pu nete ta do. Oh, dolang ne. Bang khot he rong dolang. La nete ta do jo. Oh, ta aduk kedo, aduk dolang jo de don atum jo. Nangtha. Netum arong adukpik la. Nepo atum arong. Netum arong kali. Don atum. Pandal the-o athik soselo de don atum jo buri bura biya pusita. Pandal bhari bhari apharman mate la. Ok padeng-o, padeng-o abang si kemethu. Dini, dine. Oh, pandal bhari klempo, ok avedet pute kopilo do jo. Non thuke ko-an lo ingnunu si van kep, van pho denglo. Lasi keme. Oh. Son si keme. Dini. Lason ne mu. Ne kali na ta neng, ne neng. Ne neng atum anta jo ingnunu si van pho, van therok, van kep kedeng ta do bo. Doi. Ne ta dengdunpo, ne ke reception along chodun de ne ke, reception along ke ne ke hadi kangni dun hem arlo. Van kep deng pu ne ta. Hem e, hem e pon. Ne van hem arlo. Jo, don atum. Reception along ke ne ke chodun de, van kep deng longle dai. Oh. General along nai, don atum ok chui pulo tangte. Ingnunu si van kep, van pho, van thom denglo, lasi neli ta. Hoi, ne ta van kep van pho deng longle dai pusi. Hem veranda hem arlo si kachodengdun. Pisa hanang hang rat van kep ma kede. Ivan rat bo jok la ta avelo. Komat si bok duklo jo kecho loklo. Lake ne korpo asopo lo de, apeso lo jo. Komat lo. Jo. Lake pandal ador ke keso se anam ke dak ok dopiklo, han dopiklo. La-an aneng ke lo di don atum. Jo. Phak ok aphek ma angthin ma. Alang a-ok ma, avo ok ma. Ko-an lo kechodetpo jo don atum. Lasi buri bura biya pulote nangtum pandal pathe nangne. Lapu tot phrong chonoi. Ko-an lo kechodei. Ok han. Di pinu. La mimu. Ok do, ok do-o aneng ke lo. Pandal bhari bhari kim nangne. Ene ke kechoklo. So alam lo. Kom ok ke-ong kali jo, kuntel kuntel along hong si kethat sitame pandal abang ke pathethe don atum de. Lake ok ke dopik jo. Monit ke donni donthom ahong si pangni detlo. Don atum. Dolo jo. Don atum pu ta dolang, pu ta do, komat ingni seklo don atum, pu anta do jo ho. Anke hapu ta dopik la. Hem arlo, kethe betha lo. Ase. Chon chon de. Jo, pu ta ne neng atum lo. Kecholok lo don atum. Ase. Cho pame pame ho de. Ok dengpon longlo ma. Dengpon pame tu ho nangtum ta mo ke deng longle pu na jo don atum lake pandal ador ekom apharman ke jok ta ok dengpon long jo. Nanglitum thekpon longlo. Ingnunu si van kep ma van pho van therok dolo di. Jo lake jo don atum. Nangthan tap kalilo. Lake pandal kekim apharman ke dak ok alongsi do-etlo han. Ok han alongsi. Ase nelitum ke jo. Son lo rong ke. Rong abiya kepaklanglo. Pandal bahari bahari kali. Pandal ador ekom apharman ke ok dopikpik. Van kep van pho denglo. Pusi kepaklang. Jo, don atum. Oh, ingnunu van phli van pho. Van kep ta do ni. Pho pune hisap. Van kep anta do. Nangtum van thom van phli deng longlo bo. Oh, jo lake don atum. Lasi, nangtum pandal aphan ke nangphu cheparting iri. Do atum kim mai, ave atum kim kedan. Di pinu. Lasi ok deng-o deng-olo jo don atum. Neli ta van ke bak kedeng ponji ho, pini ke. Kali don atum lasi pandal bhari bhari mute. La pandal kim ke pin pen la ok den ho thuk de he. Lasi ke chelo ke nyu ju. Ke pandal apharman lo jo don atum. Ok thu ke ok lo jo. Ko non si kenghor kecheng anvet lang. Non nanghor bom lang, ok dolang lang, ok dolang. Non ke phak ok si hor chot, niramis pen phak ok chot lang. Lasi anso si nanghek bom lang don atum. Lasi nanglangdun ik bom moi. Van bom lo jo. Ok non ke van lok lo, kehor lok lang jo don atum. Ok van bom lang. Anso si dolang. La non kehor chot kali. Van bom lang. Lasi nangtum pandal apharman ke la ok namdet non. Nanglitum rat cholongpo, aning arongpo, ok ta deng longpo. Neli ta chodun longpo, ning arong. Oh, than kep po. Di ne. Oh, nang ke van thom ma van phli ma. Kete. Oh. Oh, mesen lo van det neng le. Jo lake. Aluhi aphan ta chedeng pon long don atum. Pandal kim tan kedeng pon long le. Hirak dugi ke hala ke ok chetha pon ai hedai. Non son tot sar lote nang jarong hini le deng pon ta chok isi ta chok don atum. Neli ta non ok chebor dampo ho. La-an si neli video ta kangton lo de don atum ho. Video mate neli vlog kelang arat do-an aphan ta kardom pajir lo. Lasi neli video along subscribe pik ilang atum dolang pulote subscribe, like, comment, share pik ha. Lasi kadokave aphan ta pini neli vlog along ke la-an si paklang ik thek chotpo, kardom, dome thakme.